1 sung kha kan zoh kei, a ṭul a ti naknak ah kha ka siar hneh mai kei. Ih himi Ezra cabu hi danglam zet mi cabu a si. Ih danglam zet kan ti tikah, thil dang si loin himi Bible timi canon an tuah rero pah, himi Bible hi tampi a um ruangah cumi sungah zo iangmi pek pawl ha Bible sungah kan ret ding ti an rak buaipi tikah, hi Ezra cabu te hi Bible tin kan pom ding maw pom ding lo ti an rak buaipi zetmi a si. Ziangruah tile pah himi Ezra cabu kan siar tikah Pathian hmin a tel lo. Ih Bawipa ti maw, culole Pathian timi kha pakhat hman a tel lo. Curuangah scholar pawl le Bible thiamsang pawl tla seh, an rak buaipi zetmi kha a si. Ih sinain tuini ah hi Bible sungah an ret ih kan hmuh thei ruangah, tuizan caan khal seh kan hlawm aw ding. Ezra ti hi amah ngaingai ti ahcun a hmin ngaingai hi Hadassah timi, Hadassah khi amah ih Judah hmin. Ih Persia san ah, keimah ka si ke cu ti, an kawh harsa maw, a hmin sullam hmin ruangah maw, cu thei lo ih Persian siangpahrang le Persian ram ih a um tikah, uknak hnuai um tikah a hmin kha Ezra ti a rak thlengsak. Ih Ezra cu ka le, Ezra ti sullam cu arsi tinak maw, arsi. Ih cu arsi cu zo pawl ih biakmi a si tile Babylon uknak le Babylon biaknak ih an pathian nu kha a si. Khalei zawng kan si le cu khuasia hmin kan ti ke cu. Ih tuini ah Khristian pawl kan uar em em ih, Ezra nun kan uar em em tikah, fanu fapa kan nei, fanu vek kan nei tikah Ezra ti vek kan pek. A ngaingai cun kha kha Babylon ih an pathian nu maw Ishtar timi sin a ra ih Ezra timi kha rak si. Ih anih kha kan zoh tikah nu le pa ṭhi ṭha nei lo ih Mordekai ih cawm copmi le Mordekai nun sim copmi te ih ṭhanglianmi a si. Ih sal a si, sal a si hleiah nu le pa nei lo, cawmtu ngaingai le kilkhawltu ngaingai a nei lo. Ih cute ṭhanglian ih Mordekai kut sung ih ṭhanglianmi te kha si ti kha kan hmu thei. Ih himi Mordekai timi pa hi zo a si ti kan zoh tikah Judah mi a si, Israel miphun maw, Judah miphun a si. Cule Benjamin miphun a si amah kha. Judah mi sung ihsin Benjamin phun a si, sal kaihmi sungin tel vemi a si. Babylon sal an kaihnak ihsin a tel ve ih Persian uknak san ah anih tla cuitawk a rak um ve ih, voikhat cu siangpahrang bawipa in Naaman kha dinhmun sang a rak pek ih, dinhmun sang a pek lawng si loin, Naaman kha huham le cahnak a pek tikah i a fate pathum, a khanpi a tumpi pathum, a fate pahnihnak kan siar tikah, siangpahrang in a kut hnuai i hnaṭuantu hmuahhmuah hnenah, Haman cu nan upat pei i a hmaiah khukbil in nan lu nan kun pei, tiah thu a pek. A palihnak ka siar ding. Nikhat hnu nikhat an sim rero nain an thu cu a ngai thotho lo. Mordekai cun, "Kei cu Judah mi ka si i Haman hmaiah cun ka lu ka kun thei lo," tiah a ti. Hi tawk kan zoh tikah siangpahrang bawipa in Haman kha dinhmun sang a pek i a ram sungin hnaṭuantu a kut hnuai bawi pawl hmuahhmuah in khai Haman ralbawi hnenah hmaiah lukun i amah kha biak ding siangpahrang thupekmi a si. Sinain hi tawk hmunah Mordekai cun, "Kei cu Judah mi ka si. Kei cu Judah mi ka si i ruangah a nung Pathian si lo, milai hmaiah ka lu ka kun thei lo, milai upatnak ka pek thei lo," tiah hi tawk hmunah siangpahrang thuneihnak kha a rak el ti kha kan hmu thei. Curuangah kannih tla kan nunnak ah, nitin kan kekarnak ah, caan tampi ah kan pumcawmnak ah maw, kan eihawlnak maw, kan thil tuahmi ah hin caan tampi ah kanmai duhnak maw, silole i ramdan lam in maw, silole Pathian thu zawng in maw, ti i kan nunnak ah hril ding a um tikah ziang vek sawn ah kan hril pei. Hi tawk hmunah Mordekai cun siangpahrang thuneihnak a si ko nain amah a biakmi Pathian, Judah mi a sinak, Judah mi pawl in biakmi Pathian phatsan tahratin khai Naaman hmai i lukun aiin cu thih a hril sawn. Curuangah zumtu nitin kan nunnak ah kannih khal kan Pathian duh lo zawng i kekar ding ai cun, kan Pathian duh lo zawng i paisa tampi ngah ai cun, kan Pathian duh lo zawng i pumcawmnak a hawl ai cun, rilrawng harsa kan tuar ko ning law ti i Pathian lamah le Pathian duhnak sawn hril i kekartu ding kha kan miphun kan hnam le bulpak nunnak innsungsang ah tuini caan ah kan ṭul nasa si ti kha thazaang lo pek ka duh. Rundamnak ngah si lo, khai rundamnak kan ngah thei hnu cin i nitin kan kekarnak ah Bawipa i duh lo zawng i sumdawn ai cun Pathian duhdan tein kekar niam lo in, Pathian duhnak hawl in kekar in amah Bawipa ṭul a ti dan in in hruai ko ding tiin Pathian i thil ti neihnak parah rinsan ngam le amah ṭihzah i kekar ngamtu ding tuisun tuini caan ah zumtu kan ṭul ti kha thazaang lo pek ka duh. Milai dan ah cu a har nasa Mordekai nunnak a si. I sal a si ve thei ah Judah mi a si. I cutikah siangpahrang thuneihnak el tikah a nunnak a thuanthu kan siar ving ko tikah harsatnak tampi a tong, a tong ti kan hmu thei. Amah i ruangah miphun Jew mi pawl, Judah mi pawl hmuahhmuah tla thah ṭheh ding tiangin siangpahrang pa in i thuneihnak in Naaman ralbawipa hmang i thah ṭheh ding i an nunnak ah taya sin hmuhhmuh tiangin kha a thleng ti kan hmu thei. Sinain ziangvek dinhmun le ziangvek tik le cul caan kha si, Mordekai cun leitlun le leitlun thuneihnak le siangpahrang thuneihnak nakin Pathian a ṭihzahnak le Judah mi a sinak kha a humhim sawn ti kha kan hmu thei. Curuangah nang le kei kan nunnak kha si, nitin kan nunnak ah zumlotu lak i ke kan karnak kha si, zumlotu pawl duhtawk in leitlun san tiluan si ti men hnakin Pathian duhnak hawl in, in cun Pathian duhnak in kekar ngamtu dingah Bawipa in duhsak a si tiah tuizan caan ah thazaang lo pek ka duh. Kan siar ding ko si le, i harsatnak tampi a tongmi lak si kan, a pa tampi ko i a thuanthu netnak ziangtin kan hmu thei ti le, a tumpi 8, a fate 17nak ah a neta bik sin, pinak ziangtin kan hmu thei ti le, Judah mi pawl an ṭih deuh ruangah midang tampi tla Judah mi ah an cang. I cuti a thuanthu kha kan lan ruangah, khai Judah mi pawl thah ṭheh ding ti thu an pek hnuah, i cumi hnuah Mordekai ta si, Bawipa cangvaihnak le Bawipa i amah cu a din ngam tikah Bawipa in Mordekai le a miphun Israel mi pawl, Judah mi pawl parah Bawipa in a kutcak a langter ti kan hmu thei. I curuangah Bawipa i duhdan ke kan kar ngam i amah Pathian kan hril ngam ahcun, nitin kan pumcawmnak ah, kan kekarnak ah Bawipa in in hngilh dah lo, Bawipa in ṭuanvo in la ringring ti kha thazaang lo pek ka duh. I mitui kan siar zo bangtuk in, i cuti Israel mi pawl khal in, Jew mi pawl khal in an ral pawl thah le thainak ana an nei thlang. tikah, i khai Persian uknak i Mordekai thawn in hnaṭuan tlangtu pawl tiang hman in Mordekai an ṭih ruangah i Judah mi lamah an ṭang ciamco. I Judah mi si lo nain Mordekai pakhat an ṭih ruangah Judah mi lamah ṭangin an va ṭanpi ciamco ti kha kan hmu thei. I tumpi 9 a fate 3nak ah ramṭhen uktu bawi le ram uktu bawi, bawi dangdang le siangpahrang palai thlahmi pawl tla in Judah mi cu an bawm, ziangahtile Mordekai an ṭih. Siangpahrang inn ah Mordekai cu thuneitu a si i a thuneihnak cu a ṭhang deuhdeuh ti cu Persian ram sungah theih thluhmi a si ti kha kan hmu thei Bible sungah. I himi ziang ruangah cuti a cu thuneihnak lamah a ṭhang vivo i, thuneihnak lam ṭhang vivo i, cuih tluk in Persian uknak ah mi hmuahhmuah ṭihzah tlak dinhmun a thleng thei ti le cu a thawk pekte ihsin a nunnak ah Pathian ṭihzahnak nun a nei. Leitlun i huham thuneihnak le siangpahrang thuneihnak nakin a Pathian a ṭihzah sawn. I cu a Pathian a ṭihzahnak i ruangah a nunnak ah harsatnak a thleng vek cu a bang ko nain, Bawipa i khutcak kha a nunnak a lang tikah a miphun hruaitu le a miphun pawl runsuaktu dinhmun tiangah Bawipa in a khaisang tiah kan hmu thei. I amah Mordekai nunnak kan zoh tikah thiam ciamcomi le mak ciamcomi a nei lo. Pingia i a nei ciamco lo. Sal a si. Sal kaihmi an si. Amah a thusan ciamconak um lo nain a danglamnak cu Pathian a ṭihzah, Judah mi a sinak a humhim thei, Judah mi sinak a kilkhawl thei ruangah Bawipa in a nunnak ah maksak zetin hna a ṭuan ti kan hmu thei. Curuangah nang le kei khal kan nunnak ah mak ciamco lo tla kan si thei. Pingia i chin ah tla Pathian thutheihnak lamah thusan ciamco lo tla kan si men thei. Sinain Pathian kan ṭihzah i Khristian kan sinak, mi piangthar kan sinak humhim in amah Pathian duhnak hawl hmaisa ringring in ke kan kar thiam a si ahcun Bawipa in ziangtik lai caan kha in hngilh dah lo. Kan nunnak ah harsatnak, ṭonṭaihnak a thleng caan khal si, Bawipa in cuih kan harsatnak le kan sonzainak pawl hmuahhmuah in theisak i kan nunnak ah amah i tumtahnak vekin kan nunnak lam in hruai ṭheu i in thlawsuah lawng si kan nunnak ihsin Pathian sunlawihnak kha a langter ṭheu ti kha kan hmu thei. Rom a tumpi 8 kulhluan 6 sung lamah tla Pathian amah a duhdawttu pawl hrangah cun an hrangah ṭhatnak ding Bawipa in hna a ṭuan ti kan hmu thei. Harsat tuar in siang, siang khai harsatnak i um ringring ni Bawipa in siang lo. Rilrawng in siang ko na khai rilrawng ringring ni Bawipa in siang lo. Kan ṭawnṭai le kan kekar kan thuruat thiam lo ruang rilrawng si loin, amah Pathian ruang i le Pathian ruang harsatnak kan tuar rilrawng kan tuar ahcun Bawipa in ṭuanvo in la, Bawipa in ṭuanvo in laksak ringring. Kan nunnak ah amah i sunlawihnak kha a lang ringring ti kha thazaang lo pek ka duh. I hi te, hi Esther cabu sung kan zoh tikah Mordekai le Esther i cangvaihnak kha nasa takin kan hmu. I Mordekai nunnak cu sisehla, Esther nunnak ah ziang si kan hmu thei ti le, Esther in thungai nun a nei ti kha kan hmu thei. Mordekai i amah hruaitu pa, amah hrang i rabbi maw, rabbi an ko ṭheu i a sirtu pa Mordekai i thusimmi le nunsimmi te Israel, Judah mi pawl cu Pathian nung kan tei ti i a rak simmi te kha a nunnak in a nunpi vivo ti kha i Esther nunnak ah kan hmu thei. Hi tawk sawn thazaang ka lo pek duhmi cu Esther nun ṭhanlennak dingah bawmtu Mordekai um bangtuk tein zumtu pawl nitin kan nunnak ah, kan kekarnak ah amah Pathian duhdan kan theihthiamnak dingah le Pathian duhdan ke kan karthiamnak dingah milai fimthiamnak le kanmai kan theihnak ruangah si loin, Pathian in tuihni caan ah kan nun, Khristian pawl kan nun nitin kan nunnak lam in hmuhtu dingah Bible Pathian thu in pek. Khai Bible kan siar tikah kan theihthiamnak dingah le kan hmuthiamnak dingah bawmtu Thlarau Thianghlim in pek. Esther a nunnak ah, nitin a nunnak ah ngaingai ti cu sal an si tikah Persian uknak cu a dum Pathian biami an si lo. I zumlotu pawl le Pathian bia lo pawl lak i Esther kekar i Pathian duhdan te kekar thiamnak cu amah kaihhruaitu Mordekai ruangah a si bangtukin tuihni caan ah zumtu pawl kan kiangkap ah zumlotu tampi an um ding, kan kiangkap ah Pathian thei lotu, Pathian ṭihzah lotu tampi an um ding. Cuih lakah ziangtin ke kan kar ding, ziangtin kan cangvaih ding i, ziangtin ei rawl kan hawl ding i, ziangtin kan pumcawmnak ding ti i lamzin dik le lamzin an in hmuhtu dingah tuihni ah nang le kei Bawipa in Thiang Thlarau in pek a si. Thiang Thlarau le hi Pathian cu Bible in pekmi caan ah nang le kei kan siar ih cuih Bible kan thlun, Pathian ih a thu kan uar ih kan thlun ngam a si ahcun, ziangtik vek mi dinhmun seh, Bawipa in in thlahthlam dah lo ding, kan harsatnak hmun ah in thlahthlam lo ding, kan zonzaihnak hmun ah in umter ringring lo ding. Amah Pathian in kan nunnak in ṭha bik in lam in hruai, kan nunnak siter in duhmi ah hin ni kan kat ah amah ringngamnak kan nei ahcun Bawipa in lam in hruai ding timi kha thazaang lo pek ka duh. Bible siar ding tla thupi nasa. Pathian thu zumtu nunah Bible siar, thlacam le Pathian ṭihzahnak le Pathian a thu kan theih lo ahcun zumtu pawl nun ṭhanlennak ding a um lo. Hi leitlun ah tuisun tuini caan ah kan theih vekin sualnak a tam sinsin, natnak maw, thin mangbang vansangnak maw, khuaruahnak a tam sinsin. Ih cuih pawl lakah ziangtin hnangam zetin zumtu nunah hlawhtling zetin ke ka kar thei ding. Ih cuih kan theihthiamnak ding ahcun Pathian thu Bible in simtu ṭha bik a si. Milai sim awk cu sual a theih. Theology lawng ih simpi awk ahcun sual a theih. Pastor pawl le Reverend pawl kan ring ahcun an sual thei, kan sual thei. Milai an si. Famkim lomi kan si. Sinain Pathian thu Bible kan siar ih, hi Pathian thu Bible kan thlun thei a si ahcun ziangtik hmanah na nunah na beidong dah lo ding. Kan Bible ziangtik hmanah a sual dah lo. Hlanlai ihsin tuini tiangah a hmun ringringmi Pathian thu a si. Pathian thu lawng hi rintlak le Pathian thu lawng hi pension tlak, hngetset ih pom tlakmi a si. Hi Pathian thu kan pom ih ke kan kar le ih nitin kan nunnak ah company lam hna kan ṭuan ah maw, ziangvek dinhmun hna kan ṭuan ah maw, amah Pathian ṭihzah hna kan thiam ding ih Pathian kan ṭihzah vingvo ahcun hlakha tam le mal ah si nawn loin Pathian ih duhdawtnak le Pathian ih ṭhatnak kan theih feng, kan hmu feng ahcun nitin kan nunnak ah hahdam tein kekar dan le hahdam tein nitin nun dan hi kan thiam vingvo ding hi thazaang lo pek ka duh. Esther nunnak kha si. Esther nunnak kan zoh tikah Pathian in Esther a hmang duh dan cu, ni kan ni ah Jew pawl in, himi Judah mi pawl in harsa an tuar tikah Esther in, Esther ka hmang ding in sal ihsin himi thihlohnak ihsin ka luatter ding ti Bawipa cu a thei cia ko nain Bawipa in Esther a sim lo. A sim lo nain ih cuti Israel pawl runtu a si hnuah amah le mah kha, "Aw Bawipa, hi dinhmun ding in dingter ih, hi dinhmun dingah in ret duh ruangah siangpahrang bawinu dinhmun tiangah Bawipa in ret si maw?" tiah kha Bawipa in maksa a kut a nunnak in a langsuak tikah a hmu sal bangtuk in nang le kei tuini ah Bawipa in milai a semsuah hi ruahsannak nei lo, tumtahnak nei lo, nung men ding in siang lo in, amah ṭihzahnak thawn in hmailam ah amah sunlawinak ding kan nunnak hi nun khat kan neimi, san san khat kan neimi sungah amah sunlawinak langter ding le amah ṭihzah tein kan Pathian sunlawinak hi kan nunnak ihsin mi tampi an hmuh theinak ding in nung suah ding kha Bawipa ih duh bikmi a si. Ih cumi kan nun theinak dingah cun Pathian thu Bible a thupi, Pathian thu Bible kaihhruainak a thupi. Esther in hlawhtling zet a nun theinak cu Mordekai a cawmtu pa ih hruainak le kaihhruainak le nunsimnak tang ih ṭhanglianmi a si, ṭhanglianmi a si ruangah hmailam a nunnak ah hman a tlak vivo hlei ah amah miphun pawl hrangah mi ṭangkai rak sinak a si. Tuini caan tiangah Jew pawl in Purim timi puai an rak tuah ṭheu, Esther upat ṭihzahnak ah. Ih cucu Esther cu ziang ngaipi a si kan ti a si le, ziang ngaipi a si ve lo. Thiam ciamco si ve hlei ce lo. Nu le pa ṭhiṭha, nunsimtu nu le pa ṭhiṭha mah an nei lo. Nangmah le keimah vek mi luat fal a si lo. Sal an si. Leitlun fimthiamnak le ca fimthiamnak nei ciamco a si lo. Asinain an neihmi cu Pathian thu ngai nun le amah kilkhawltu pa ih nunsimnak le kaihhruainak, Pathian thu a zirhnak te kha nitin a nunnak ah a nunpi vingvo, ke a karpi vingvo tikah a nunnak ihsin Bawipa in a hmang ih amah Pathian sunlawinak a langsuak ti kha kan hmu thei. Curuangah kan nunnak ihsin Bawipa sunlawinak lang dingah Bawipa in duhsak ih cumi ihsin Pathian ṭhatnak mi in an hmu theinak dingah le kan nunnak ruangah mi tampi in Pathian an theih phahnak dingah cun duhdui tlan len men a ngah lo. Ih tawk hmunah Esther cabu sung kan zoh tikah Judah mi hi Esther le Mordekai an pahnih lawng a si maw ti an tampi ko. Sia a dang pawl cu an hmin a lang lo. Ziang ruangah tile siangpahrang bawipa in Naaman hmai lu nan kun ding an ti tikah, ai si ko, kan sal kan si ko, kun ding kan si ko ti an kun thluh. Sinain Mordekai cu a kun duh lo. Tuini caan ah nang le kei khal zumtu tampi kan um cio ko. Sia kan zumtu lakah nun nei zumtu si dingah Bawipa in duh. I nehtu lawng si, kan nehtu lakah si nehtu si ni nung dingah Bawipa in duh. Mi tla an ti ve ko, tuilai cu san tiluan a si si, kan ti sung hmuahhmuah paoh ah kan nunnak in Pathian i sunlawihnak le Pathian i thil ti theinak kan hmu dah lo ding. Mordekai le Ezra cun, "Kanmah lo Judah mi pawl tla um ko si, kanmah te kan tuah ciamco cuang lo pi," tiin midang an thlun men lo. Pathian an ṭihzahnak le Pathian thu an theihnak ah an nun an nunpi tikah midang pawl an fim ciamco cuang lo nain Bawipa i hman theihmi an si mei. Curuangah Bawipa i hman theihmi si dingah cun fim ciamco, thiam ciamco aiin Pathian thu ziangtluk in kan ṭihzah i Pathian ziangtluk in kan upat timi ah Bawipa thawi suah ṭheu. Pathian thu ziangtluk in sim theih ti hnakin, Baibal ziangtluk in theih tam ti hnakin, Baibal tawng kum ziat a kai ti hnakin, a thupi sawnmi cu Pathian a thinlung ah, a nunnak ah Pathian ṭihzahnak le Pathian upatnak le Pathian duhdawtnak ziangtluk a nei timi kha Bawipa a si kuisa sawnmi a si. Tuita kei ta Pathian zaangfahnak in Baibal tawng ka kai vivo, ka ruah bal lomi, BTS sin cu ka tawk thlang ding ka ti, ka tum nawn lomi tiah Bawipa Baibal tawng in kaiter. Baibal tawng atu ah kum riatnak tluk thlang ka si thlang. Baibal tawng ah kum riat lai kan ruah, Bawipa ka nunnak a lungawi tuk maw ti a lungawi tuk cuang lo. Bawipa ka nunnak a lungawinak bik cu amah cu ka theihmi le ka hmuh fiangmi pawl kha nitin te ke ka kar ka nunpi lawngah Bawipa lungawi. Thei tam ciamco Bawipa lungawi cuang lo. Pathian thangṭhat thiam ciamco le ka nai ciamco ah Bawipa lungawi cuang lo. Bawipa lungawinak bik cu amah kha kan thinlung zaza kan rinsan ngam i, amah kan ṭihzah ngam i, leitlun tan in nung ve loin khawvel i kan tan len tikah kan tuahnak siang tinkim ah thil dang hmuahhmuahnak in Pathian ṭihzah in le amah duhnak hawl hmaisa i ke kan kal lawng kha si Bawipa i a duhmi. Kan thiamnak Bawipa na si kuisa lo. Kan tuahnak Bawipa na si kuisa lo. Cuti kan ti tiah tuah lo ding tinak si lo. Kan thiam lo ding, kan aa ding tinak si sawn lo in kan nunnak Pathian lungtawng dingah cun mitu tla Baibal Sam 51 kan siar ko. Bawipa raithawinak tampi pek kha duh bik lo. Khai raithawinak tampi peknak in thinlung kekkuai thinlung sung i amah Pathian duhdawtnak le ṭihzahnak le amah ngainatnak thinlung kan neih kha Bawipa lungawi sung. Saul in, siangpahrang Saul in, Bawipa hrangah, Bawipa hrangah ka tuah ding, Bawipa hrangah thawinak dingah siseh, Bawipa hrangah thawinak ka pek dingmi tu, me maw caw tampi a keng ko nain Bawipa lungawi maw ti le Bawipa lungawi lo. Bawipa a lungawinak bik cu amah cu kan ngai i amah cu kan thlun le lawng a si Bawipa lungawi. Cungah Bawipa cu thlun le Bawipa cu nitin kan nunnak i neih ding kha nang le kei Khristian pawl i kan ṭuanvo a si. Hi kan Baibal hi a thawk in a cem tein kan siar tikah thu tampi le thuanthu tampi le theih ding le lila ding a cem i cem cawk lo um nain a fiang thei bik a tawi bik kan sim a si le Pathian thu na ngai ahcun thluasuahmi na si ding. Pathian thu na ngai lo ahcun siatcammi na si ding. Nak ti sia kan tasam men ding. Sinain kan Laimi pawl Pathian kan nunnak sin Pathian sunlawinak le Pathian i ṭhatnak kan hmuh theinak um sun cu amah cu kan theihmi kan nunpi ke kan karpi lawngah Bawipa kan nunnak sin a sunglawi ding. Pathian hrangah ṭuan tam tuk a si lo. Na thinlung tak kan na ṭuan maw? Na thinlung tak amah duhdawtnak na nei maw ti kha a thupi bik. Martha in Jesuh Khrih kha a inn ah rat ding a sawm. Bawipa hrangah, Bawipa inn dingah, Bawipa ei dingah Jesuh Khrih a dungthluntu pawl innak dingah, Jesuh Khrih le a dungthluntu pawl einak dingah ti le rawl a buai tikah Bawipa lung, Jesuh Khrih a lungawi maw ti a lungawi cuang lo. Pathian cu a hmaisa bik a duh bikmi cu amah cu ngai ringring, amah kha pakhatnak i ret ringring, amah kha pakhatnak i daw ringring tu kha Bawipa i duh bikmi a si. Amah i ran tampi kan ṭuan nakin amah i duhdan te kan thlun, amah i duhdan te ke kan karpi, kan nunpi tikah Bawipa i nun, Bawipa i ṭhatnak kha kan nunnak kan hmu ding lawng si loin mi tampi hrangah tla seh, kan nunnak sin phuangsuaktu kan si ding ti kha thazaang lo pek a duh. I Ezra le himi Mordekai te nunnak kan zoh tikah khan seh, sal an si i zianghman lo te an si ve. I a si ko nain annih nunnak sin Pathian sunlawinak lam Jehovah thu an ngai ruangah an thu ngainak kha Bawipa in a cohlang sak i an hrangah a khuakhan saknak vekin mi hruaitu le mi kilkhawitu le mi hrangah ṭhatnak tuahtu dingah Bawipa in a tung ding vivo. Nang le kei khal cumi dinhmun ah Bawipa in siter in duh. Nang le kei khal seh, cumi dinhmun ih kekar theitu ding le cumi dinhmun ah ding thei in leitlun hrangah amai hrangah nung suaktu dingah le leitlun mi phun zakim hmuahhmuah hnenah kan nunnak rori in amah ih ṭhatnak phuang suaktu ding, rel suaktu dingah Bawipa in duh. Bawipa ih thuthang ṭha phuang suak hi aw le zai le hmurka ih phuang ai in kan nunnak ih phuan hman hi Bawipa duh sawnmi si. Mordekai le Esther te nunnak ah Bible an kau dah lem lo.